Hai guys, kita kedatangan abang kita nih. Oke, sih. Yes, abang kita, bapak kita. Iya. Makan nasi uduk. Nebak lagi katanya. Iya, dia lagi. Niatnya Bi, Bi, lu nggak diajak, Bi, tuh. Tuh, ada yang curang, Bi. Tuh, ada yang nyolong setar, Bibi. Oh, kacau ini, kacau ini. Iya, udah lagi nginep ya, Bi, ditinggal ya. Kasian deh Bibi. Nasduk pokoknya nasduk terus. Nasi Jangan lupa uduk terus. Pokoknya pagi nasduk, malam nasduk. Iya. Kemelekeran, Bang. Hah? Kemelekeran dong. Pokoknya ibaratnya jadi jejak kita. Iya. Mending keker. Nyari duit aja jejak kagak, Bang? Jejak. Pokoknya dia tambah jejak. Iya. Jengkol, pulen banget, pulen. Jengkol lagi, jengkol lagi. Kita lagi, kita lagi. Ampun dah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurubu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihi roqaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi. Wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin.